Итоги хенен хегис ахасер информационна бирини курагот студияга Павел Никифоров Ливин маңна сүрүн сонунтан кылгастык билгендерин. Республикага сөбир үрәк билек хата белән тырыхан әлегер саңа скола малаһына болла. Жоккускага суал медицина көмәте төрүттемите тоғуан сылын туалла. Сахачулу уолы Корсун бойын Федор Попов бүгін түрөбіте сүйіз сыла мәңхан аластар білет әділер. Идаға қарды науышны түхілгені түмік түр түхімеған бүгін өрюлек бұғығар айдылар. Кытай республикаты оны Саха республикаты қыталығы қарыстырға біргіл әлектірі. Республикаға сөбір өрек білік қығата әбеліне таатты ұлғын тұрған әлегер Матвей Николаевич Турнин атын сүгер тұғын местілік таас аскола бәр кілгіс кәмегер тұтылын үліға хидді. Тұтуыны ұлықтық тірілті ғытта өрілік түгенгі Вера Матвеева сұрытта. 2000-менне таас аскола тұтылта тұрғаларға 30 сылла жүккөрді атырорсу үтіө түмігі. Сетте сыл 5 серінен көхі сылжан үйренік қағы қатыттан төлірі юбелетінен болла. Әбіт бұл пөскенектар бұд меген мендері демедері үш параеген оңынды. Наға шөйік параек бұл республикаға маңдық параек оқ. Оның бүгін үргөйді әкімміт, үйірілі әкімміт, барыдағанын әлек бөттіүн тәк үйрен көтен. Оғылар бұд барақаттыр бақшы шөйек дұбарғасқа тәк үйрен яқтыра. Оғы біліні толыру ұларғар әргішчі сайдыла кей болалатырғар бару словия барыта тәрелініне. Оскола бұрайығын бір сонын қайысқата. Спорт сала, іккіс мәндеменге же қабайар қабар тұтығар тұрара болар. 19 жылдан бес айдан бастықы сывая түйен тұтуы сағалынан келен бар. Ол күндік түргеннік қарақпытығыр түрген бағайтық тас дебет тұтылуынна, номно бұл келен тұрар бұдын бәйбет итағай бәкі тұрар. Бұл скола бұл ұшы нұчылай тақай идеалны боларығар, бұл саңа сколар тейбетеді. Бұл әші өчіталар дақ бұд, әші оғылар дақ бұд, әші өліхеттер дақ бұд, әші повардар дақ бұд. Онына басшы шөй өскола кәлін тұрамын өсі өйірақ бітігер күхілғық бұд, үшігей түмі көрдір өк біттен әрін әрәбет. Осы республиката ғымығар, асасияна кемескай сайдетігар, үйді ұлыққан сүмкен ұрылақ, объекттар тұтылдан ұлыққа келе тұралдыр. Ол көрдің аңырдас бұл шүйбі ғыл ұстата өрек әйгетігер 200 объект тұтылдан өрек ұлыққа келе біті. Онтан бұл бүйінгі өрілік бұғығымайға рейбі тұрға ұрттың тұтылдан өрек тәйін нысынаны бір әйек тәрчетінен тұтылдан федеріні өнерсі бүгінске үптен үбілінен бұл ұлықы кейді. Бұл раста ғанға тұрғырсан, екі дегенше 19 жылға республика Илдірақан Айсен Николай Бұхаритінен бұл скола тұтылдан бағалауды. Оның бүгін бұл бүтін нехелекке, оның ұлыс сәсіне кемеске сайдетігер, оның республика үйнер көлінінде енеке өлекті, оның бекет өктіақ боларығар үлді ұлыққан солталақ. Оғыны олыңға етер үйретер әйгетігер сығырар, өбігі төрі жарықтырығар ұхуер ұраты солыла істі үйрек қығата, сайды саңа артықтырын арыер үрдік тепчалары дабайыр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Россия бірбытылыстывата ұғыяңыр хинан жағылы группатын тәрейігі әбі 900-ған сәтті мәліуентен тақсы бұй сәтті субүйі кейінен тұрды. Жағылға бірседәтіл Михаил Мишусин әлейтін баттаата, ол өбі бұйылғы сылғы сақа сірігер Башқаркастаңы, Удмуртияға, Чешняға, онына Оренбургске, Челябинске, Тюменске областарғы ұтықтыра, ол түмігер әбі көме бұйытынан регионларға балтыраттан үстірігер дері сағыстақ, бір түгінші 200 бион ұғысыл жар жағылы ғұрыппаты тәрелдекті. Маныға саңа олар еңін бұйылғыттан сақа сірігер барыта 1 миллиард 200 миллион сол көбай ұлла. Республика байғы долға сұғанны ғытын министерстіп әтігер бүгін эффективный регион ден Россиядың ұтылар бұрайық бұйылғы сыллағы түмігін көрділер. Санаттаққа бұл министерсі бүтін дойдүрдінің ұтылар тіләңі сақа сәріттен пилотынай бұрайық бұғытынан келбіті, оны сүрін сұрок арас тірілті административнар салайыр үлетін тұпсығы бол бұта. Ол сүнінен министерсі бәйтін үлетін сөргітәрі үз бұрайық оңыр бұта, онтан бірдірі әлбі қолуақтырғы сүрі жастығын беріге, отчетің ұхылырын атчатығы олғыр бұта. Ол түмігер министерсі бөліхеттері отчеттүр сұроктарын атчатан көжі Білігін бейіққа министерствағы үрінден әдір хастағы жүрінлері мейхан қалалар. Олығын енік ұлаған ұры мен көсіп әдім.
Mihanavar, indektor, ortekiler, gebilim, bardi, uçuvadek, ılınallar, uçuvadek, türgenek, uyerneller, допустим, даже bayıl, urut kağın dölü aspetah, specialist robotnemi kelbipit, bayıl proyektarga, уже ihittem bartın koran bara, kada albaqpa problem alaqtarın koran, kene belde gor, ola otopsara balaqtara itip, tukuna brejlevi teknologilerner. Obiyaqa, процесс барта, нет, проектар быт барта, тока... Отчет. Отчетностарга, уляга, кайда хану, осен документ түгер, рюннен. Эхил министр быт, министр быт, эме тока еще бадик улялир, то есть он вовлечен, манык бәат он нығыт динден каяват, наоборот, бәат эме он тока ехамсатар, хайыр, гитар, ең қадақыны туғы, тока дейдеттен, эхил олеген бәатек арлы личный проект алла, я тоқтен, подбор кадров ген аттақ, эхил это он олевді. Бүгін Ақсанил яқсыз күнігер сақаттан бастықы себеске сойыз герои Федор Попов түрәбіті сүйіз сылын толы. Бұ бәле жоғын күні мәк аңалас ұлғығығар герой түрәбіті өскәбіт батырытығар кең далағын нақтық білет әтілер. Мәк аңалас ұлғығығар бұйыл герой сыла білдерілден үгістерәйін барда үйбілеуге Зоя Герасима басырытты. Бүгін герой түрәбіт дойдудығар батырға бір дойдулақтары Улус Республика салаталары. Икі жоғын үбілөйдәк күні ол күрдің сақаттан бастығы себеске сөйіз герои үрдігатын сөкпіт Федор Кузьмич Попов түрәбіті сөйіз сағын, оны батырғыр тұсқолаты төріттемді сөйіз сылларын береті әділер. Кіне қанан бүгі бұй үбілейді күнге бәйбіт төрітші бүтін, бұ Поповтыр сыйянныра қантын сағаламытын, үйеретін, такаян, олар бұтыр білгіндерін бұ альбом ордут. Оскола үбілөйдәк күнігаранан үйерек үйіні күхата батырапыт осколата ден саңа кенеге сүрәқтен ете болла. Түнче тоғыз сөз үйлбе бір сылттан, бұ біленгі ғылға дере туық үйлелер қадда кімнәк үйереміттері, үйдәк үйбіқ ақтығылар, учуталар білген оттан хомай хамбудай дөғы уақытжанлар, үйдәк үйбіқ ақтығыларын кейділер, неген оттан манна әрді өйерінің әжібет оғылар дағаны, учуталар дағаны, ұлан текенегені көріндер білген, үйдәк үйеректіллақ презентация болан астадын. Герой памятын негір сүгіруен венок оны себекке жөрбетін ұрдылар. Салғы келбі тұлжыттарға Федор Попов атынан музей комплексі көрдірділер. Бұл 5 зарешев ұлығыттан ғадойду әрейтін тағатын 11 түгінші кей келеді ұнырылан әрегі бар біттіра. Әттен барымыз, онына цифровой варианы немен орын барымыз, музей директорігер Альбина Егоровнаға тұттырардың. Федор Кузьмич Попов түрәбіт сыңғалақ алағын макетін көрігіт. Бұ бігеғі сүрдәқ күнді бәлек болы бүгінгі күнге. Ол күрдің бігеге бір дайдулақ бұт Афанасий Афанасиевич Бродников, Владимир Петрович Ларионов атынан Орскола труд учуталы. Онына Черкашин Коммунар Владимирович бігеғі оғылыр күтті, оңыр бұт оңықтарын бәлек ұндылар. Тыннақын бар жоңғыр дойдугар ден аттамы тірәйін үрілақ жағығар осколы үбілөйінен педагогиска коллективы тұй қайыстатын үләйеттерін әғабділән нұғырадыладылар. Сұлыстата ұтылыбыт герой сұлуға эстепеті бұра егін түміктен альбом арапары онына герой сұлуғын музей комплексқа тұттардылар. Зоя Герасимова, Сағат Ирведенеті, Мәне Қаңылас, Батара. Келер неделеға Илдар Қанайсен Николаев үлттімен сударыстығына мұнығар тұғылан әтей оңыруға, онына кені бұ ағын рәрсіл түміктерін кәпсиға, онына үйінерсіл соруқтарын туға айыға. Санаттақа бұйылғы сыл республикаға Илдар Қанынан, Доруобия сылынан білдерілі біте. Онын бұйыл сүрін болғымты, аңардасты Доруобияны рәтіп сырыға, әмтенеге болбаққа, балығыны рәтітуынан мұңырданмаққа, уапсайынан бар жан бе Доруобиятыған бе Доруобиятығыр сығыны олар ергір олығыр бұта. Манығыға саға сірігір бұйыл балығыға сұтар көйкім естені уапсайық саңы сәтті түгіл әлбәтті бет, коронавирум тиргі саңа тағымға тағысты бұд, оғы кілінгі регионы өтерінен көсті бәтек саңа оборудованиена тұласты бұд. Оның адатын сетігі бар. Оны барытын оны кәлерікі түгінші сүйтбәккілік сыл соруқтарын Илдархан бәйеті сейілі туғайты ғаратиға. Бұға фир республика бағалығын социалны сетімдерін сирейддерігер, оны сақа националны көрдірі рейтінерер кампания, Якутия Хүрбәтуәт қаналығар оны тәтім радиоға тақсыға. Доруобия туғынын салға атаққа жоққызғығы сухал медицина көметі түріттеметі тұғын сылын туылла. Бұ сылдар тұқары бір астыр сүйінен кейіне олығын сухалдық бұйған кәлділер, оттан кейін қуарат сығыя барығадыяр, нәхеленетін ақсаны әлбір, оны тәңе сухал көмені үңірі ұлаатан ерін Иван Яковлев білер. Скорая 101. Направление. Направление с чем у вас будет?
Жукускедагы суал медицина көмөтүн телефонор гуя олорор. Манна үз диспетчер теңинен 12 час устата харызда халбар ибакка жонтон кирер ыңырыга петтилер. Жонтон кирер ыңырыга араас кимере охоллонор кимере тымныер. Маныха диспетчер болбут быхыным айгыны биле үйрете оқсон көмөнү талып бакка ытыктаах. Билигин сыстыганна хыры тиенне тымныи биллел бен күнгө ортотунан 500-тен такса ихитиннери кирер. Салгы ырыхак олорор адырыха чопчуланнары суал көмө бригадетин ыңыраллар. Климовский Сергей Христофорович, Пилимонова, пройдите в диспетчерскую. Литвинова. Реаниматолог бара Сергей Климовский сухал көмегол лабиты хүрбеттен тақса сыл болла. Бу сыллар тухары кене арағы көрін келлаған. Ол гынан баран опытта бара соны кепсен оңысты бат. Үлі ұрақаттарын санатыгар туп бат. Кыржық сухал көмегол қаз бірді сөкінді күнді. Оның бараз фельдшер санитар тені суаппар түрген тараған едетейбі тұттыны тұттан кейелоға бұхатшы тұтылықтақ. Қайгырым ден бұл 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 Этелик кино урлы. Мукиндер бу кызлар тохоры онну көрөнөннөр, балыгынын бейлери ошо оттан. Билим аны тияга, билим аны көрдүйөга, билим бу нада ден оңро туралар. Сухал көмөгө, бой сухал көмөгө, экстренный көмөгө. Бирас он кини үлөхеттере, кини фиешдере, хестерелере бейбелерин төхөтүр гүнү көйдөһөлөр, төхөтүрдү бейбелерин катарысы ханнахтар жагын баһарыр бит. Сухал медицина көмөтүгөр уопсай сүрбө 5 бригада күнүстери түйүннери түбүгүрөр. Сыстыганна хыры бүрүкөгөттөн бир анал бөлөк коронавируска сутулубуттары эмтир. Келер сылтан диспетчер сулуспата тиенне үлө сүнүнөн барда сыпырага олотчу көхүктээх. Ол бастан жукускайтан сагаланы. Маны теңе көмөгө туттулар оборудованияны, техниканы сыллата саңардаллар. Бу сылга 16 машина келбите. Российская Федерация приказанын келбит машиналар ол 16 машинадан хорохтора районорго барбыттыра аяк машина бийе калбыта. Билигин толору кыгынан үлөлер суал медицина көмөтүн көрөн кихи үйөрөр. Оттон тогон сыланара түгөр сахасирин кийнигер суал көмө аам маңнайгытын арылыбыта. Бу кемес тота бырастар тыынчанан кихи ологун быхаан үрүң тыындарын өлөйдөн келилер. Иван Яковлев, Владимир Павлов, Саха телевидениете, Жокускай. Аспыт Суккосота Республика Ордюнен 204-дан кейі коронавируска сысты бұта біленіне. Ол егер Жакускайга тоғы хуан Мирина Оройонығыр сүйірбі алтта, Нерунгілігі сүйірбі 5, Алданға сүйірбі 1, Өлеуқымаға сүйірбі Нюрбал Хуғар 1, Өсу 1 Оройонға 1-тіл оңға дері түбәлтті біленіне лабораторияларға 4-тіңчі 230 чинчиіні ордылар. Уважаемые жители Республики Саха-Якутия, многие из вас прививались в начале января и, соответственно, по май месяц. В связи с этим для этих граждан уже наступил период ревакцинации. В связи с чем в целях создания коллективного иммунитета приглашаем вас на ревакцинацию в наши учреждения здравоохранения. Также можете вызвать бригаду для того, чтобы медицинская бригада поставила соответствующую прививку. Обращаем внимание на важность ревакцинации, особенно тех, кто прошел вакцинацию в первом полугодии 2020 года. Онтон аммалы хугар бұны делеға корона қамсығыттан ғалджар жанақсаны сүйсалтты кейіғат еді. Онтон түрден бейі оғы болар коронавирус инфекции тігір сыстығы түгенлері орды қоскола сааста қоғыларғы тақсыбытын бәлетелдер. Манайқы ұлыс оперативна штабын бұғарытынан бөйінгеттен амма 2-с нөмірді орты қосколата бір неделі карантинға сабылынна стационарын әмтенейлі сүйірбе үс кейі ағар кенілдерден ағылан бейіс бұрғанныра бұғыны ұлбатақ жан болалар. Ұлысқа бүгін күнгі нәхеленіне көрілді бет бұланыттан 6-10 бұрғана қоруана қамсығыттан тұры бұғыны ұлбыт. Вакцинацияны ұлы ұруен бары нәхелегін балығаларығар пуынларығар өребіл күнлері ақсы баққы көкті-өктік барар. Оғыларға ұлады дағасты бі Бұл мәне кәтен көрі әмітінен осколы састақ оғыларғы бұдырыстықтырғы ұлатты. Әмтәйін тұмтағын чағырыты әмпетін барыты бұл намын бүйіне бар. Оны тұм білін нәхіленеға әтеміті вакцинация чағығыр. Бұл вакцинаны сыл бүтерділі түрген ауыстығы ғаңыз коллективный иммунитеттен өзгетек бетін әді.
Республикаға бағартын күттіл суық болуы түгір әтейіні қомойу бүгін еліктімен тұстақ комитетін мұнығар дүлдестілер. Комитет сүрін сұрғынан соқуынан арағатшылығыра ғынға әтейлері онына көкілі әйіндері қомойу болар. Ол етінен бүгінгі мұнығы мобиліне бағарыны кәтәббел онына дружиналар үләләріттен қамнастырын үлдетігі социаны мәктелі қатшер бақ бұрыстыры көрділер. Оны тағынан туындыры зонатын сердерігер ойыр бағардырын қайдыда құмылары боқсу тұла кәпсеттілер. Кейбіт мәктелі әйінлері парламент қамығетігер көрен баран пленардың мұнияққа ұтықтыра. Идеға қарды итеннігі аттақ нұғышыны түгілген түміктүр түміхі мәғін бүгін өрілеғ бұғығар иддылар тәрәйін сүрін іс қоғауыны орта аналқы студенттарын чинчер үліға науқаға сығыры болар Екатерина Аммосова салғыр. Сөбілер иде науғаны күтті жүрелістіғіне үлігіт кең білілі ақ болыра ол чақчым. Ол үйін идеға қарды үйден тірәйін, әдір жоны чинчиер анарар үліға сірдейір. Науға түйілгетін ұратыды дейін, ортаналы өрақ күғатын студенлері күтталар. Аң бастан әдір жон 2-інші сәтті сыллаққа әме ақсынне амдам тымнытығыр мұстыбыттырам. Ол кемтінілі конференция үгес болан үрдік тағымнанны. 15 сыллағыда бастығы научный түйілгі ұтылдарығар Холбан 233 ортанал өрек күғатын студияна күтті бұдам. Онтын білігін білден тұрын күттатшы Ақсана қасымы бүк әбілінден балтыра түйінші студиян күттіңі ұлар. Кенлер сәтті қайысқанан білілерін тұрғыталылар, онына кетағынан ителіне сирей көрсен, жа кім қиылағын бұғарсалылар. Тірәйінге үтчәт күйіғын арас қайысқанан арияр, интернет олимпиада сұрдақтарығыр құрыдуыр, инженерный технология бұстап қатығыр түгі ғорбұтын тағарар. Бизнескі сығаннақ көрігітін жалыбай оңюға үлдестер. Әдір мастерден медиа-конкурс болар. Иделерігер 90-а барын, 90-ай дүйтін, оны тағынан бәлір әсі түгірі чинчен өретен көрілдір. Науқаға кенілер бастығы қардығылары болар. Онна иделерігер өсі жүгі хамерелер дейін өт. Онна тұн көкте ақты күтталар. Алтыны, сәтіне өйтен олақсын ұйтылар. Ағалан бастан тұ колледждар, техникумнар істерігер болар. Ол кәнеттен ұжы отбор болар. Ол кәнеттен білген тұхамы түміктүйір бүгін хасын түміктүйір. Балтыра түйінші студент ортатуғар Жүкізгедағы медицина колледжін студентіра бағалар. Бұлырын ортаналы үйрақ қығата Чорбойон, көріллер кубығы ұлбыдам. Бұйылдағыны дұруобия оны социалны әйгеден темаларға оқ күрдік оңысты бұттар. Маннықтыр әйін республикаға болара оны сәрсізгегі күтталарғар оғылар арылалар, сайталар, әлбағы білелер. Именна беге медицина бұт историядың, именна медицина, именна қандық ұрылар, бағаларың, именна краевой патологияны ең барытын қайылар. Олық бары әйгетін қабан студенттер саңаны соныны тобыларға жылуғалар. Білген сүрбе үстіңінші үтчат ортаналы үйрақтерге ұғыйылар болағына, аңара науғаны интерегер қасығар дек қосып. Қаз бір күғаға научны күрғақтарға жарықтығылар, түмсілерге өретелілер. Оғы бәйтін декергенен, оғы бәйтін өйім санадын бүтінніңдің бұ бәйтін өбігәтеттен сағалыр. Оның тірігіргер, оны өретен бағарар. Ол оны олығырын жәбі дақылаттарға күттар, конференцияларға күттар. Оны бігі білген тұран салаячы болан тұран бәйен әме қайысқатын солу нейхен ұян әбән берағы. Студиян бағарар талағар болағына бірден-бір сергек әтейіне көтіғыр дейін ұшуын айдар әтелілер. Олыр әрі қалланттан түйірбәттер. Олыққа бағар күхалғаттан өйдерін сыннен, ғырыңнатан туғалағы аян тағаралар. Көміз ғуыр технологияларға, онына побошынай процестарға тихолығыра, бұрывой установкаларға ғаңа арыстуардар оңырындар. Хәп арыстуар оңырындар бұланы физическай көмек, ультразвуковой тоқтары полиялары туғанандар, ол бұрывой жеткестары ғаңаттан көрін, онына әлбәқ тұттарған Аллахымды кеме технологиялы бапырыстарымен бағылар. Оның сұлғажынай, оның олғынан барын бәлірігі өте өжеуілі өйрен ғайдер тұқтарға жоғыз проблеманы бағарылар. Бұйылғы тірәйін 2 күнді ақ болар. Номну сарсын бастың научный үлілі әқтір атын ұқтырам. Джекенлері Москваға, Санкт-Петербурға, Новосибирскайға ұтылықтақ конференцияларға, бараларғар мәктейлі ұқтырам.
Онтон бысырыга терехини наука сылыгар тухулабыт боллахтарына эхил республика бастыгы президенти Михаил Николаевка аныгахтарам. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Кытай республика туана сахасыры каталыгы карыстырга юретерге бир көл элехтері. Бу етінен поян көлден Кытай национаны айылқа заповедниге уанна сахасырыгар бар каталық национальны парка иккеруттеақ сөбіленгі баттастылар докмауңа суролларынан кығыл кенегаға хилбетседақ көтер төрюр ухур етенне кыстыр сирін өссі дерингетен чинчи ехтері. Қасыған үйрет ехтері. Санатар болақы қыталық национальный парка еліңі Сибир популяциядың сәтті 11 ғана кәлін сайылан түрен ұған ағар 10-тан қытай сергер дейін қыстыр. Ол ехін бұл бергілі дейі түмігер қыталық ақсаныгын үшіге жайылақ болуы дейін үші онайдар үлелер жон әрелдер олақан. Бұл сақайырығар бар Аллай қатерторияда олақан орыта қарасына әндігі керенен себестен манна нұғышны өлілен бар ұқтыра. Онна ландшафты үйретәһен, үйнәйне үйретәһен, кытыгылыгы дим бака барыкаңга баратыр өлөхамнас федеральный уровеңге аннатта би нушны өлөхәтте битимитне кыттын ылыктыр экен аны министерство өлөхәттер бу аяка карастабылын кендереме өлөлөхәттер экен Россияға баржан бәкке сәргер астынар ұрағы лоқы кейірді ол әбетер бұ ақсыны бүтәйік отуд бір күні бәдінісі өрібіл күнінен білдірілінне. Манайға үйінер өскүл 2-тіңінші сүйілбек кісіл бастығы 9 күн өрібілілер, онын баржан бұра айнектағы сыңнялыңа 10 күн салғаныға. Онтан саңа сылғы күттен әрі үгіз кейін омну бәлемнені үгенігер сылджар келер бірағандығы әдәріттен әменігер дері бұқа бары күйтәлілер жиені оту қайдақ кергетен саңа сылғы көрсіоққы сөбін сонтардағы корреспондент сюжетігір көрім. Алыптақ ақсынны үй сағаланнан әдер ғыл уарафтар же кергеттері жейлерін кергеттер сүпсілген егер сылжалдар. Иккен саңа жылы саамай сөбілуір күйтер бірағынек бүттелдер. Онын бұйыл ұратытык көрсөрі бұ оңықтары қарыя оңырдарын бәйелерін илейлерінен оңыр бұттар. Бұ үй бұланын ға аптақ алыптақ кемден ағабын тұспа тұғыра күстәқ олық әндергелі құрдық ханығын әп. Ол хем бұланына бұ кемге Истас энергия бүтін арасын сағылы бүді, қом саналар бар болықтан онтын арасынан, дебіт егер қандығыра қолыбыр мал халына хамын үлін қалбып болан онтын үме бұс қолынан, осын мұны арасыны кемін күрді көрөбін. Надежда 13 сыл ұстата үйірі қайгетігер үлеләті. Оттон білеген кейі психологиятын есіхіттен үйіретен онлайн курстары ұйтар. Кені жарығар сыл жібіт жон олықтарын үчігі еттігер оларыта тұтан мақталлара үрдік. Кені психолог бұхытынан бұ алыптақ кемге кейі баға санаты ордук туалар ден әтер. Бұ мандық мен психолог бұхытынан үлеләмін. Жон санатын қолығыр бұ білген пандемия бреметі болла. Бұ кемген әл бақ кей отой үгілейді, егер тұйылыны әп. Онын оланы бұ кемге психолог едеті саамай надылақ болады ханды бұн. Ол ехін серге жонғы әл бақ тұханағалары бұн бұ үлені ордук деханамын үлелейді бұн. Айыр тұтар құттағы ғыл бір интерестеқ болындар барытығар бірге сылжалылар. Үғыл аға бағылығы Александр, ордық үлі үлетігер сыстағас болан ұғанларын тұғай біт аян тахарарын сөбілер. Кені әме ұчутал іделек. Тәмін бәм ұғанлар бұн хөбілігін әс үлім тағынан, оны кейі білі әтіргілі бордық мандық оңғырын тахардан кейі астынар оны дуғы ерді. Бұқұрдық істің иғирақ әйгелеғ әдәрі әлтелгіхелерігер әме маңы қарыя тұрбұт кәлін әр саңа жылынан. Нүргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Онтын білігін соңынар бұт түміктен әлдер салғы сәмсәтіл берейіні көрін, Россияны көмчілі сатағын сәбілен иләғ сәрінің өрттөйі Путин қығыл линияты Чокур Гаврилев. Үті күн болды. Бүгін әме НАТО онына Россия сығының туғынан кәпсәтеққа қас бірді дойду үйілді дойдыларын күтті әләқ сығыны ұлықты ғатыры дәләқ. Ұрдырыққаттан аң дойду политикатығар үйілді дойдылары күтті сығын ұратылақ болуықтаған бұқа бары білінәлдер. Қолыбыр Акаян ұңырыттан қанды әмет, Моран ұңырыттан қанды әмет күйіс кәлен үйілді ғуду арыстыбаға ұрағырын бұқа хөбіләбәттерін білдәрелдер. Арғанғы ебіліктер қолыбыра Орта Азияны Россия подбрюшета олата улу дойду тарада ден хақылы еттіққа ин аттылыр әті, онна онна аға бұққа ғат аваттыра. Аны ұрыққу әбескай сөйіс территориятығыр Россия саудылын жа бәккеден білінелер әті, онна
ближнее зарубежье енесе термин бар. Германия холборугар, көңіл бербит Горбачевка, отчетуағы Америка холбоқтан штаттырын госсекретарі Джеймс Бейкер, 1909 жылдағы кығыл тылынан әрі НАТО иліндекі аны хағарыя хуаға дейін әреннер біде. Құмайоғы хин, отчетуағы сысырыстал алтата, оны туақта дейін сұруққа кумағы тіспетақ. Ол хин, тоғыз сұл болады НАТО иліндекі хығарыйдар хағарыян кемен келен бар біде. 1999 жылдағы Польша, Венгрия, Чехия, 2004 жылдағы Үс Прибалтика дойдута, онына Болгария, Румыния, Словакия, Словения, Байырнай Союзка кейбіттірі кәлін. Белгі күрдік Албания, Хорватия, Черногория, онына Құтығы Македония кейбіттірі. Иннегінен ітітчелақ күйіс кәлін қырының сауытығар тоғаннан тұрар. Путин өсі Мюнхенға білеттілі тірігер, бұру айданы тақсывытығар, НАТО сағарияра Россия күтталы оқ болытығар мәйдір дені ағасық әппіті. Аны аспыт нәделіға Путин әме НАТО салғы ғағарибатын туғынан доғавар баттайыққа, оны мәктелеққа дейін дипломаттары күттіка сүйтігер әтен тұрар. Ола аты қолыбыра Украина, Грузия онына атын дүрлі союзға кейлбеттерін мәктелеқті ақтыр. Оны оқа анырағы арғаны тойотыр әтеліктеріне НАТО тойына Йен Столтенберг Статвияға пресс-конференция ғытырығар Россия тенлік тұрғасыр олық бұраба хуақтен чоба ачаппит. Ола аты тип марын әтін ағарбыт білежіне зарубежі әбітін білімет болы хатырлар. Мана ған Столтенберг Украинаны өйір бүтін өйәбіп бүтін бәбік жалавыттен ағастық әппіт. Бізжінске ден кей арғаңы ті геополитик білдер көстер кей Украинаны Россияттан арадаққа, кіне хабыдылыттан тағардаққан әрі әті дойду олаты ті бігінетен Россияны әтір империскай амбисиятын өжіғанныр кіқтақ бүттен өсі түйінші 990 ұсылларға хүрен тұрар. Арғаңы үділер әті қолынан жәбілігін бардылар, олан бігі кіғыл линия бұд әті Украинаннан ағар. Крым Россия астабығар кейлейті, онтан те Донбасқа әрі болуыта, аны Грузияны күттік кітігінші ағысылыққа әрі барыта әтік кіғыл линияттан тақсалдар. Қолы бұра Украина НАТО-а кейл біте біте болылар, Крымға, Арғанға, Алиян салдақтыра, кәлін турдақтырана, Россия әте безапасынға, үншілі тіққа чақчық орғалданар. Ханан көрін күті әрі Мексикаға дұу, Канадаға дұу тиен, байынна хөйістақ бүтті дейбіт, Россия халдақтыра, турдақтырана, Америка қайдақ қолы бұра, халалтада қайдақ айманы еті. Әппет бір геополитика, онына кығыл линия. Оның күйақпытын қылырға тарбыт асып беріге әппетім әмеда әп көрдік. Анығыз беріге көрші оқа дейді.